Minta es krim dong. Ya sedikit aja ya. Nih. Nah gitu, aku punya 2. Ini punyaku. Ada cake. Ini punyaku. Mandi ya semen. Aku gak punya apapun kok. Ya udah kue makan. Sekarang Ibi mau buat cake. Es krim lagi. Sudah selesai, sekarang tinggal dulu deh. Asik. Ada cake, tapi ini punya kakak Iping. Yaudah, gak apa-apa. Aku ambil sendiri daripada kakakku main iPad. Udah selesai. Jika makan, aku tak dicuci. Katanya ada keto. Oh ya, dia aku makan. Aku punya lagi. Tada. Habis makan mimi.